Proho hi kaphāna, awui makhangachei leikashi chichinga, ningtonglāk thot kachida mangacheimana. Leikhayā ngashun. Leikhayā ngashun. Katongkha shitsange, katongkha zat mathālāk eina zākhuiser leira. Aja zimiksho hiva mataimeikapta yaolābingwui vang ngasāye aruiwui program hi. Nathumna yangkalaga, aja choir pamida khaleibing hi yangkalaga maleishito. Leishiye yang, ina ava horan, ani horan, acho horan. Atam akhali hili youth ne da athum ot sakchangda ot sālaga, ram hiwui eina kānthuihailaga, atam kasāngkhawui thili hithāda kachichāwui ram hili program wui vang rākazang hi kayākha leishikhala. Kachungkha ningshiye, nathumna rāzangkhamiwui vang. Kala arui ngashun program hili rāzangkahai mi kachivalila latluida ringkaphā salam welcome sāluishitda leiye. Arui program hi mazatta chaoranglaga zatta paimeikhavai ina hunakha program hi kasā eina chitheimike. Thanmi Susing Humyo i hili nganingda leiye. Choir hi aja ishiwui yaolābingna pammira. Haokaphok laana KKL number 510, Centenary Hymn number 1, haokaphok seihā ishiwui local pastor na sāmira. Kala pāngran sāmi hi Kuira Wungreishang Humyo, Headman Bungpa Khunao, kala Reverend Chanaoshung Chithung, local pastor, kala Kuira Mashungmi Keishing, BYS chairman, ashina sāmira. Kala masot laa hi mati leida leiye, khareili yaolā athumna sāmira, kakhaneli Ojā Samson Keishing, khararnao akha sālaga ana sāmira, kala kakathumli Ninghui Keishing, Ojā Ninghui Keishing ana sāmira, kala khamatiali ishi Bungpa Khunaowui mibingna special number hi sāmira. Kala masokhami seihā hi Kuira Wungreishang Humyo, Headman Bungpa Khunao, ana sāmira. Kala kakup laana KKL number 128, Centenary Hymn number 8, kakup seihā hi Kuira Pemipam Keishing, Imphal Fellowship Convener ana sāmira. Chieina arui ishiwui choir yaolāva shina thanmira, kala haokaphok seihā hi local pastor na sāmira. Maron maronda. Seihā sāsa. Ithumli leikashiya Kasā Akhava Varivara, ngashun atam nana ithum saikorali nawui khorumshim hili nali masotmi khavai da rāzangkahai ithum saikorawui tungli nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilu da seihā sāya. Kasā Akhava Varivara, ram hili pharāsanglaga, Avā Varivara, nana kachichāwui mirin, nana mikahaiya purpose kharin chiwui lungli, ram ngalei hili okthui kāmamanda, Avā Varivara, mapung kaphā shim kapan atam ungshungda, kachichāwui mirin rāsāsak khavai da, Avā Varivara, kapangkhuilaga, ram hiwui eina khangatei khu ram church li shimpan kahaiya ram hiwui nawui naongalāvabing, Avā Varivara, avaram hili, hikathā BYS wui centenary khamayon hili yorla kasāda athumna ram hili ungkazang, Avā Varivara, iram Pungpa khanao vangva ringphālāk kahai atamna ngasāya. Kasā Akhava Varivara, nali seihā sāya. Rāzang kahaiya ram hiwui naongalāvabing, kala kachichāwui ot ngarut leihaokida marāzangrarmada leida khaleiya yorla saikorawui tunglila nawui ngarai kachai sokhami chi tāshungmilu da seihā sāna. Arui ithum ngashunwui program hi singkaura, haophokura, makuprang eina tangda ithum saikorali sokhamiya atam pung ngasāngasakmilāklu da Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Kachungkha ningshihaira, choir yaola pashilila, kala seihā sāmilila. Aruiva pāngran sāmi hi maron maronda khuikāmihaoranu. Pāngran hi khuikākhavai sāhaosa chang. Iramwui yorla hi chungnaokida ithum kapili mameikhala da kapeo kazatna atam hi thāda ithum ngalang kazāla leipapama. Matailāk eina aja yorlabing rāzangda khalei nathumli presentation hi mamirangakha, thāda tuikhu akha khani hānghaoga. Ajawui ithumwui presentation, ot mihaida khaleibing hi saikora hi matailāk eina Ojā Roilenli ningshi kachungkha phongshokda lei. Khiwuivang khala jiakha ithumwui lansin maleikhala ithum yorlali mikhavaila maleipapamna. Chieina ithumwui committee ithum ngasan ngarumlaga Ojāli kha lumashanmilu kaji eina ithumli ringphālāk eina welcome kasāla samphanga. Chimang maningla, memento mang maningla ithumli, ana ningtonglāk eina ithumli yorlabingli tengkotnao akhala sangmingailei da ithumli, ithumwui committee li hithāda katom milaga ithumli present sāmilei. Yorlabing, Pungpawui yorlabing hi ithumva ayi ngarābingva matheimana, kha kachichāwui ngasotnaobingli phaningungakha leishilāka. Kha akhali pāngarumlaga kachichāwui group, kachichāwui thotna da pamkasā atamli, kachi kachi meili phasangni khala ithum matheisāmana, kha Varivarāwui khangarān eina athumli hi phāra da ithumli sāmikahai chiwui vang aja ungzangda khalei yorlabing, nathum saikorali ningshiya. Kachangkhatva ithum expect kasāva yorlabing hi, ya, hi puihaoni kada machuksai. Kha miva maungzangmana, kha presentation va hiyāya chiphunda khalei vang kachungkha ningshi. Ishiwui presentation hi ramwui BYS wui committee bingna machuklaga khi misikhala chang da firstly machuki. Machuklaga as, ithumwui sākashap chi khararwui eina khuishok kapai chi khuishoklaga misei kajiya, ithumwui Sairendri hi kannālāk kahaiya akhana kaji ithum phaningkhuilaga ithumna Tangkhul tuili sumphang jila. Sumphang ji kasā kho. Ha. Oh, kathākhala jam themdang sumphang ji omsi. Hi kasā hili ishi hiwui ot haophok hi chotlāk eina haophoka. Khiwuivang khala jiakha khararli vālaga ithumna thing chi khamathā chi kapang kazatli kaji kathāva, thāda sākazatla leipapam, aita marlāk eina sākazat maningdang, kathālala ithumwui Sairendri kashokwui khararchan makho. Kateokha phayao kaina, nathumli present sāngaiwui kachot chi Sairendri chi hithāya kaji chi chitheingai jina nashili jo. Chieina ishi hi thing hi kaji kathāna semsi khala da, ithi machukla machukla uwang kaji chi. Uwang hiva ayarli haisālala mapārki kaji. Alungli haikhala makangmanki kaji. Thing hi saklāk kahai kho. Ithum thi sāraila sumphangva mathilāk. Chieina hi sāhaosa da machukla ishiwui ram khaleibingli, luipam khaleibingli, cho hithāsa kaji eina athumla mathān thup eina yorlali mira jiakha, mira da athumna thing chi saklāk kahai amanna, athumna kasang papama. Hiwuivang kachungkha athumlila ningshiya. Mikahaiwui thili, ithum ram hili chainsaw khaleibingna, okhi khaleibingna, katonga khuishoklaga ithum khararli vālaga, oh, aja mi khanimangla khavāla lei, kathumla lei, tharāla hamphangla khalei leipapama, chithāda ot sāmanda khalei atam chili, hi shaivailo, hi mangvailo, hi thālo da, kachangkhat ishi BYS li kakatom hiya matakhak kahaina ajakum hi. Ithum lan, ithumwui committee shongwui eina pheisā khalam shong kho. Kasā atamlila athumna lan chi chikat ngaroklaga, pheisā maleisālala athumwui khalalei chi milaga ithum ot kasāla mangā kachungkha khui. Hi kachiwui eina kharāli jiakha Varewui sokhami eina rāi kaji hi hāngngailāka. Ithum chithāda sāmamānlaga, ot hi June li sākaphokna, aja December li rākakup kho, ot hi. Kajipava ithumwui machine mapaithukida, kasemli teokhameila, hakkhameila, mathākhameila, zakshila leiya, kathālala, ithum presentation hipa hiva, ithumna chāra kaji chi sāhaida khalei chili, nashila ningkhamongla maleilo, nashivang himangla maningmana, aja presentation hi ithum machunglāk da machuk kho, hi ringphālāk eina khuimilo, chieina ithumna list sāhaida khaleiwui lungli, aja hili present rāsāda khaleibing, athumli rilāk eina, ithum hi presentation hi mihaoka. Present hi chungnaokida aramai hili kahaili ithum khon kazā shokmira, kongkhuliwui eina chang. Chieina rāzangda khaleibing vang athumli rilāk eina mihaoka, chieina ina mathang mathang pāshok mihaoka, chieina guide bingna khangarān sāmiranu. Ha? Ishiwui pāngarān hi first sāda, ram hiwui headman Ungreishang Hungyo. Ana first sāda ithumwui Yolawui present hi ana first sāda pāngarān sāmiranu. Ina aming pāshok mamānka. Rimeithuida Rovina. Rovina, nana. Kachi ishi sakmeithui jipa chi kali vao. Ai, makuprang, makuprang. Ai, azak chitheilākra ya. Oi, mapairanga, mapairanga. Mapairanga. Ina sopkaya kaphungkalo jera thang. Ai, chili haisa. Oh, thākha. Okay. Kakhaneli Yareila. Yareila. Okay, chithāla. Thākha. Ishiwui chungnaokida hi presentation hila chungnaokida arumba sumphang chi. Malai. Cho, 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 thākha. Ye landa la pei mara ning machotlo. Hi, hipa hi kharitla kharit haokida chang. Chipa chi ithumna arumba ayarvāli ngarānminao kajo. Azava chithei kahaina, mathālāk kahai ko. Robina va kula mai kahaina hi. Yarela karai chang, Mimi. Mimi. Oh. Oh, what le fi chi, chungnaokida malai phoker. Okay. Kakathumali, nanao, naopi, Kamjongli theishonne, kha halala. Cho, mathang mathang rāmilo. Nanaopi Bernice hiwui thang chili Bernice. Hiwui mathangli. Cho, Ringrewon. Ringrewon. Ngarai flow, ngarai flow. Pretty. Pretty. Ningshilāke. Pretty. Bliss. Mathang changli Sanamla. Sanamla. Pāng kaphei mise. Chieina, Mayawon. Chieina, iva kachangkhat Vastina va last li mingai jin, ahing kaishina jinla. Vastina. Vastina rālo. Sampuili phukharālana sāshimeithui. Hila Vastina. Zingthanwon. Zingthanwon. Chiwui thili khangarān sāmi sālu arui, Thanmila, Thanmila, Shangshung. Thā mathang mathang rāhaolu. Thanmila, Shangshung. Chieina Shinmi, Shinmi. Shinmi. Pheobi. Kachungchang hi, aja pava ina zak theiser mo, leishiya kha leishiyao. Pheobi, Tamsingmi, oh, Tamsingmi, ipaina kakhaneli sāshimeithui kajine. Tamsingmi, Tamsingmi, chieina Kumtharla, Kumtharla. Ningsangla. Women wui centenary ungra leifuko machukserlu yolabing chi. Chithāda phashinei. Ningsangla. Ungprangla. Ungprangla. Ningmachang. Ningmachang. Themchuila. Themchuila. Hi, awui vang hi khapham machuk, khamachuk phar. Khongjaiwui angachai changli pamda khaleine. Themchuila. Chiwui eina 1 year la. 1 year lawui apam hila rot marāda lei kha, khamachuk sā, phāmeira. 1 year la Ningreichon. Chiwui eina Ningila, Ningila, Rachel, Rosie, ha? Matheimana. One team la, one team la. One team la, one team la jila. Oh. Fire. One team la. Yolabing khalei hi phālāka. Khiwuivang khala jiakha, ithumwui East lila, State lila, khikhili rinu, phasang sāraokida, kali kali zatsālala, shimzun leihaomo. Hiwuivang phālāka athum hi. Chieina, kalikha, ithum hiwuivang na rāsālala, nathumwui sumphang chili sāhāngmikhavai khangan sāra. Ara kakhane, oh, sorry. Ishiwui chang, hivakli hāngmamān malaimānhaoda. Pāngran hi kathum leisāna. Ara headman na khuimira, kha arui ishiwui hi leida khalei peihaira chang. Mapeira. Ma. One team la marām chang. Thākha ishiwui hi hithākahaina, pāngranva mi kathum hi sāngaida khaleina. Ishiwui hi pāngran sāmikhavai chang. Kha ishina khayeilaga, kajipava chunghaokida khayeilaga hiwui present rāda khaleibing chi, ithum atam hi maleithukida ashili mareihaosa kaji eina hithāda kharā kasāna. Chieina hi arui changva hina kapāngran hi, hithāda kupsanghaora. Hiwui service wui thi chang chili, ithum hiwuili mathang mathang eina, ithumna minaoka, chieina kachāna risk khuimiki kajibingna khalumashanmida hivakli ngaraimi sālu, ithum chili pāngran sāka. Ningshiya. Kachungkha ningshihaira, pāngran sāmikahai vang. Aruiva yaolabingli atam mida leiya, nathumna atam khuikhangai leiakha, maron maronda rākhuimipaira. Program li yanglaga, yorlali khamiwui atam mathei chi. Chieina mamiki kaji kada phaning china. Khayāshi khangayiya ram hiwui yaokahoma, kala ali ngasoda pheipāng sāda otram ngatharumda khaleiya khararnaobing, kala hi rākazip kahaiya ayarwui eina kathāna yaokahomana thānda rāzangda khalei saikora, kala leishi khamataiya ram hiwui avāva, achinao ngarā, ani ngarā nathum saikora mangāli, yorla saikorawui ringkaphā salam mida lei. Hina ngasoda Varivarāwui mingli kachungkha masotmida khangchikatta. Ina ram hili pharāsangda ram hili rarkaiya, leishiya. Ichichāwui pharāsang khavai apam, ithum yorla saikoranala leishilāk eina phaningsera kala ungzangngaisera. Kha achiwui hili ithumwui yorla kachungkha church na, youth na semkahaiya list eina yangakha, shākha 80, 90 kāda leida khaleiya yorlabingwui chiyākha ithum mangarumrāthura. Ili hānglu jiakha, athum ningai malākra da iva khuiya. Mikumowui mirinli Centenary Church wui ithum kazang samphanghaira, aja youth wui kakhane sāda ithum Centenary mirar zangkahai mikumowui mirinli pāntamakha, mirar zangkahaiya atam hi, Varivarā Vareshiwui rinlila kashung kahaiya, mapung phākahaiya, hikathā kahaka nitrei hili kakhane sāda ithum ungkhangarum hi ithumwui vangva ringphā matainai. Aruila women wui rārāfui. Chiwui vang eina makharābing, present masākharara yorlabingwui vang ningai mai. Ithum hili zangkahai saikora ringkaphā sokhami kala khamahai chi ngasai kachi shānkhui. Ithum marākhararbingwui vangla phaninglaga, athumwui vangla sokhami chi vāshungkhavai ithum saikorana seihā sāmisa. Atam kachungkha makhuimara kha ina hithāda hāngngai, ajawui thot, ithumwui ram, hāngkahai mi kachungkhana exhortation hāngmikahai, kala Varivarāwui kharinga tui hāngkahai athum saikorana hāngkahai chithāda khararchan mangasā ngasaksa. Thuikahaiwui khararchan pheilaga, nawui iwui pheikhavai khararchan, kala nawui iwui pheichon mahaimiakha, ithum maikashiya ram ngasaipaishina da hāngda khalei. Kala aja okathui, leikashi thengkahaiya okathui, pheokhami chikhami, kala akha eina akha maleishi khangarokwui atam hili, iwui ram Bungpana leikashi pemthu pemtaida leida leiya. Leiyālāk eina, leishingaroklāk eina pheomi chimingarokta, Varivarāli khuikasanga mirar zangkahaiya, mirar akha sāda mapung phālāk eina, mi saikorana ngachān kapaiya church, youth, women ngasāda leiya jiakha, zatthuikahaiya yorlā ithumbing maikālākra kala chi ithumwui kakahao kho. Chiwui vang eina ram hi leishilāk eina, ngaziplāk eina semkālu. Kala ithum saikorawui seihāna, ithumwui ram ngalei Varivarāwui mingli tekmateikhavai, athang hāngkahai thāda, iwui nawui tekmateikhavai pa maningla, kha zingkum shākha kakashungwui vang eina Varivarāwui ming tekmateikhavai kachipa hi ithum ngasālāksa. Aja ithum nathumli lan kachungkhala makhuiungmimana, lanwui vangla khaung maningmana, nathumwui ot chi romsangmikhavai khaungla maningmana, kha ithumwui leikashi kaphaning khami leilāk kho da, ithum mi machungsālala ungkhanganing kho. Nathumnala yorlā saikora vangla seihā sāsangmilu, sokhami milu. Ram hi leiyāda shānglāk eina Varivarāwui ming tekmateikhavai Bungpa ram chi ngasāsa kachi hi kashinaka hānglaga tanghaoga. Ningshira. Youth Zone wui mathun eina inala atam hānna kakhuihaoga. Hithāda aja ishiwui youth wui centenary hi vangda, ithumna yaolābingli hora kaji program hi ngaranpinghaokida, leida khaleiya yaolābingwui chairman bingli ngasanchonna. Kajipava nashi kayākha ungra khala kajipa chi ithum hi vangda khararchan sāya. Kha anala hi lāka kajipa chi mangahānkāmimana. Ithum kaphaningliva, ishina pāda khalei hi yaolābing hi 170, 80 li pālaga leisāya. Chieina ishinava hi phākashokli saklāk haokida, church wui WhatsApp group chili sanglaga, kaja shimkhur mibingna yaolābing hi, hi leipa chi kahāngmilu da hānga. Kha chi matailāk eina achakum centenary li shokhai chipa chili mathālāk eina semhaisāsi chi ishi chiyākha masaksāmara da phaninga. Kha chi ishina sākashok hili 170 shi kapaiya. Kapā chili ithumna program yaokazatli thāda henda rātāhaokida ishiwui presentation pa hi kateokha vāthaokida semphasa da 20 mataisang kasāya. Kha sālaga aja hili presentation ungda khalei yangakha, henmida mataimeida rāluikahai thāda rāda leiya. Kha chi ithumna naoshinao sāhaokida khararnaobingli ngahānkapai chi ngahānlaga, khipā mei zang, khipā mei mazang khala chipa chi ithumna matheithura. Kajiva 1924 to chiwui alungli leida khaleiya ram hiwui khararnaobing phatuikahaiva ithumva matheira phangmana. Kha arui ithumwui thot atamli phakatuibingva ithumli phāshok, kha phāshokpaiya. Hikathāwui eina ina nathumli hāngkahai panava, yaolābingli, ithumna li sāshok kahai chili khangui khalang tarākha zanga. Chihaokida ithumna hi sākashok chili makazangbing chi ithumwui ram hiwui yaolā maningmida, ngateingai eina khuishoklaga sākhami maningmei pa chi kha lumashanda khuimilu. Eina aja hili hāngsangkhangai panava, nathum yaolābing lumashanmida, group akha mathālāk eina leida khalei hi, nathumwui group chipa chili i, kathāda hāngda, nathumwui shangna zanglaga, mikāmi si phāra. I aja kama ichina kasem chili, yaolābing hi aming mang machilala, chili phonda shang shangpa chi sanglaga program li, Kala ishiwui history li shokmira da phaningsāya. Kha thāla hi pai manangrathura. Kha thāla chipa chi nathumna rilāk eina sāmihaiakha ithum yaola hiyākha pammilaga shang hi hina da sangmihaiakha rāda khaleiya Women wui Centenary pa chi pailāk eina sāpai da khuiya. Laga athumna ramwui yaolabing hiyākha lei kho kajipa chi athumna church wui history leikahai tharanli ringphāmei da khuiya. Chieina chipa chila kha phaningngasakngaiya. Chieina akhama hi ishiwui ojā kha laga khararchan sākahaina. Laga matailāk eina ithumna ngasanda khaleipa hiva ramwui yaolawui chairman, secretary da ngavāhaokida nathumli ithumva khikhala information mamimana. Kha matailāk eina leida khalei ramwui chairman pa chili information milaga, ithum program hithāda semli kho, kathāli khalei chipa chi amangli ngasanda khaleina. Jihaokida nathum pali ithumva, iwui tuiva akhala marāshung leimara. Ana kaphaningliva ithumla kalākra, kakāva kakpai khangan sāda kha matailāk eina akhama departure thangpa hi yaolabingli thāda pāngsin sālaga, kapāngwui tuipa hi khuingaroklaga seihāla sāphalaga mathālāk eina pāngmiluipa chila anala hāngpapamma. Kha ya chonthang atam, khanganai atam tharanli ishi meeting hi rālei kaji atam tharanli khararchan sāli, as i mazatpaimara kaji hānghaowa kajipa va hi Meiteili phut haokida, apanava ningli kakharing maleila kāra da kaphaning sālala, akarava Meitei sāhaida, ashami ithum apam hi Khongjaibingla leihaokida athum chikathāwui khangachee khangachā maina makharāna da khui. Chieina ithumna tarākha ungra da machutsai khamachutpa va. Kha chi Irang hina Nepalli kafa chungkhamei leiya, Meiteili kafa chungkhamei leiya, Khongjaili kafa tarākha leiya. Meiteinaobingli kafa hi tarākha lei, iramnaobing hi. Hikathāwui problem eina ithum yaolabing hi tarākha mangarumrarthura, kha thāla nathum rāzangmida khalei chivang ningshiya. Aja nathumli ungngasakda khalei matailāk eina ithumna nathum presentation chivangva maningmana. Kha ram hili nathumna yaron ngalā akha sālaga phashoklaga, aja nathumna hili unglaga, na ithum ram hili youth wui akha member akha sālaga, ram ngalei hili yaron ngalā akha, ya ngalāna akha sālaga okthuisai kajiwui zatmai kaji chimang chimang khavaina, chimang paimilu kaji sāma. Athumna, aja nathumna ithumna tarākha ungmeida chivangpa chiya khamatai maningmana kha, ithumli sāung sāsangmilaga, nathumna ram hili leida khalei youth bing vang, kala church member katongkha vang nathumna seihā sākhami chi khamataina da khuiya. Chieina aja ina hāngkahainava nathum hiwui eina thuisālala, aja ithumwui centenary 100 years kakashung celebration khamayon hina katongkhali sokhami rāshungmiranu. Phatuikahai yaolabing ayar khanāli pamlaga shimkhur machangrokla, maleishingrok theila, preikhar khonzat leisāla, chikathāla aja hili rākazang eina ringphākhamei shimkhur ngasālaga, chingri kahaila ngasāranu. Kala hiwui eina phatuilaga ram miramli khangateili pamlaga, kacham khanaina, sinā lupā lanwui khavāt khangazan eina khanang chotda ringda leisāla, aja ithumwui centenary khamayon hiwui sokhami chi samphanglaga, shimkhur katongkha ringkaphā yaolabing ngasāserranu kaji hānglaga tangao ningshilāka. Ningshihaira, yaolaowui mathun sāda Madam Ringreiwonna mathālāk eina athumwui thuikahai kathāda leikhala kajiwui leikashi tui eina hānghaira. Kala ithumwui thuikahai atam tharan ithumwui awo ayi kala achon ngarāwui thotliva, youth hi maringlāk eina leisāya, khokha sālāk eina leisāya. Khava arui ithumna ngashan tharan ithumwui aruiwui youth hi pida khalei thāya. Chieina yaolabing nathumna apam ngateida ngateida zatsālala, ithumwui ishi Wungpao Khanaowui youth wui vang eina request sāda leiya, chiya atam kachida seihā kasāli phaningmichinglu, ithumna maringlāk eina latluida pida khaleiwui eina mathot khuilaga ithumna ot mathāmeida zatvākhavai vang seihā kasāli phaningmichinglu da hāngngaida leiya. Kala arui ithum ishi youth wui vang eina gift kateoteo mikahai chi, chili langmeida nathumwui vang local pastor kala ramwui khararnaobingna atam kachida seihā sāmichingda lei chi chi mamalai ngasakngaimana. Nathumwui shimkhurlila Varivarana somida, khamahaiya shimkhur ngasāranu da hāngngaida leiya. Aruiva hi masotlā nganāngarumkhavai sāsa. Firstly, yaolaowui eina ithum nganāngarumkhavai sāra, kala kakhaneli Ojā Samson Keishing, ithum Wungpaowui khararnaona, ana sāmira, kala kakathumali Ojā Ninghui Keishing, ala ishi Wungpao Khanaowui khararnaona, ani maron maronda rākhuimilu, chiwui thili khamatiya chili Wungpao Khanaowui eina nganāngarumra. Maron maronda atam rākhuimihaoranu. Pungpao khanao pashi hi kateokha makham arui ot leihaida athumna reida sāuke da request rāda leiye. Chieina Ojā Samson Keishing chiwui thili, ashiwui thili, nana khuimiranu. Uk makhanang alu. sakhanaowa othotli, leishi leishi iram yorlabing. Achangwui pumshakha khamayon hi eina ithumli ngateisa. Thuikahai atamli sāyon kahai aja phaningkhuisa. Nashāva nashāvāli hokakhui Vare chili mamalaimialu, chongzā mashungkhuisa. Kazip wungram, nganaiura. Kazingraoli ngasoda ringkaphā kasā chili, rāzangserlu da Varena hoda leili. Leishi iram yorlabing. Leishi ngaso pamhaishona, Varena ngasomiranu. Nathumwui kazat pam kachivali, leishilala pāngkacham haorali. Samphangnao sakhanaowa othotli, leishi leishi iram yorlabing. Leishi leishi iram yorlabing. Tarākha chakler. Kakhalat leilāk kahaiya lamang khanganāli leishilāka. Da, mathālāk eina ithum laphoi eina thāda sākhangaroila phāya, kha mathālāk eina Varivarāli sāmi khangaroi hina khamataina. Ringphāya, ningshiya. Arui ina sāki kaji chi, laa hi ina machuklaga, aruihon shokda khalei, aruihon zatda khaleiya shonza hiwui Vareshibing kathāda leikhala kaji maram, chi matangli laa eina kasho sāngai. Hi laa hili yangkhala, thuikahaiya Vareshi, āwo āyibing, āwo āyibingwui Vareshili kahāngna maningmana da hāngngai. O laga aruirui Vareshi sāda khalei mibing hiwui alungli, Varivarāli ngavaptitlaga, Varivarāwui kahāng nganālaga leida khaleibing mala athumwui sharukla mazangmana da hāngngai. Kha hithāda Vareshina chimang mada pailat tāda eina Vareshi sāda khaleibing chiwui vang, chieina arui pikha atamna, kha ithumwui laa chi kakhalat chi kashuk ithum nganāngarumphai sāsa. Mashung shimān haira okathui, khamashung khipākha maleithu, langkasowui ningna pemhaira, akhalattali chihānhao. Ning ashalu Vareshibing, nawui mirin, khamorli Vareshi tui matui, kha nawuklungva mangacheira. na Vareshi akhana da, khumda seihā sāda shonlala, nawui ningkachāngva mahorhai, mikwui yangkhangai ningwui morei. Ning ashalo Vareshibing, nawui mirin, khamorli Vareshi tui matui, kha na wuklungva mangacheira. Kathara Vareshi makada, chapshisui morei pheomilu chi, kha miwui khayonva mapheomi, nana chapta kapo arema. Ning ashalo Vareshibing, nawui mirin, khamorli Vareshi tui matui, kha na wuklungva mangacheira. Chikathā mi akhana, kazingwui wungram zangra jiakha, tara maningkha manglā eina, mapharāluishit kha arema. Ning ashalo Vareshibing, nawui mirin, khamorli Vareshi tui matui, kha na wuklungva mangacheira. Ningshira. Leikashiya, rākazip kahaiya ramnaobing saikora, nathum mangālila, ram mangālila, masotlāka sāmingaida aming mikāne, ringphālāka, ningshilāke. Leikashi Avā Varivarali ringkaphā masot ningkashi mili. 1924 zingkumli haophok arui rāshungda shākha kahaira. Varewui yāshongli pamda leili, Prohona ilila hāngrāhaira. Atam akhali inala rāda ithum ngasoda kazingram ungra. Pungpa khunaowui BYS bingli sokhami lungli ninglum tur eina, awo ayibingwui seihā kasā khuisangmihaoda ringphālāk haowa. Varewui yāshongli pamda leili, Prohona ilila hāngrāhaira. Atam akhali inala rāda ithum ngasoda kazingram ungra. Mayar ngalābing okathui hili kachangkhat leishi otram ngathami. Ning kathar eina sheba sāmamān otram ngathada arui rāshungda. Varewui yāshongli pamda leili, Prohona ilila hāngrāhaira. Atam akhali inala rāda ithum ngasoda kazingram ungra. Ningshilāk haira. Kachungkha ningshihaira laa sākhami Yaola team li, ayarwui eina matosisi eina ungroklala hili unglaga ngayā kayākha kasiklila khānglaga shi laa tamlaga mathālāk eina sākhamiwui vang kachungkha ningshiya, laawui meaning chi nganālaga leishiya, kala ithum ning mayungnaiya laa chi. Ningshiya, Varivarana makhavā sokhami atam kachida nathumwui tungli tāshungmiranu. Kala ichi Pungpao khunaowui, athumna kayākha ngalāng kazā leisālala laa tamkhuilaga arui sāmikahai athumbinglila kachungkha ningshiya. Kala ojā khani, Ojā Samson Keishing eina Ninghui Keishing, kachungkha ningshiya, awo ngarā sālaga, o Yaolaobing ungrāda leiya da athumna laa tamlaga hili kasā khami chi yanglaga kachungkha leishiya, ningshiya, okapei mirin ngasāranu da hāngngaiya. Aruiva sokhami seihā hi khuikā khavai sāhaosa, chieina Kuira Ungreishang Humyo, Headman Pungpao Khanao ana rākhuikāmihaoranu. Yarui saikorana wuklungli Yaolawui vang seihā sāmimanda leilaga, ina pāngkhangda seihā sāmika. Yaolabingna nganingkāmilu. Seihā sāsa. Ayala ajala mangacheilākla chiching kaji ithumli kasema sākhavā Varivara, Pungpao Khanao kha ko kala church phāshokmiya Proho nali ningshiya. Chimang machila nawui pheipāng sāda Baptist Youth Society kola nana phāshokmida aja zingkum shākha kakashung nuitrei hili apam ngateiteidawui eina rālaga ojā ngarābing ranu, ngasotnaobing ranu, Yaolabingla rāda Proho nali masotmirumda lei kho. Matailāk eina Yaola kaikhana government wui ot sāda ngalāngzārda mungzang khararla tarākha leida leiya. Kaikhana khanang zāda petli kazā ngahāda leida leira. Kaikhana ramei vāhongnao sādala okthui sāra kha Proho, nawui sokhami ngaraichā chi tāshungmiranu. Prohona somida phasā khamathā okapei mirinla sangmilu. Chimang machihaimana Shāvā. Okathui sākashi, zimhan zingrot, kazāt kashi, wunchui kayākha eina kanmi ngākmiranu da chivang seihā sāya. Proho, chāsāda nali shitkasanga hāngachiya Yaolava ava sāda nganingtit eina leiranu. Naongarābing tunglila Prohona somida wortam pangmiranu, themthangmei kachungkha shokranu. Proho, chāsāda okathuiwui chipee morei kasui kayākha eina kanmi ngākmiranu. Kala Yaolawui gaharabingwui tunglila Prohona somida government wui ot kasāli ranu, lei kasāli ranu, thingphungli ot kasāli ranu, khamahai kachungkha samphangda tongkazāla ngasāranu. Chivang seihā sāya. Proho, lumashanmilu. Chāsāda kasā khavā iyāvali Shāvā nana ngachonmida preiva naongarālila ngankuimi katheiya, hāngmachinmi katheiya gahara ava sāda okthuiranu. Proho nana lumashanmida ithum khokkha yangsāda ithum okthuirumka. Nawui leishat kharar china atam kachida ithumli khalaptitmihaida, Ishāvā, hek khararchan sāngarumka. Ishāvā, lumashanmilu da chivang seihā sāya. Wungnao iva masomi theimakho kha Proho nana mataimeida somilu da chivang seihā sāya. Kala kha hili pamda khalei khararnao san, naoshinao san makhai matheila, Ishāvā, nawui sokhami chingri kahai chi ngaraichāda ithum saikorali tāshungmilu da, Avā Varivarawui leishi khami, Naomayarwui lukhamashan, kala Manglā Katharawui ngasokhami yur khami chi, arui khanaowa eina tangda leimichingranu. Amen. Cho. Kachungkha ningshihaira Pungpao Khanao headman na seihā eina somikahaiwui vang. Aruiva kupkhavai sāhaosa, kha va makupchaoranglaga ina arui ngazinwui khokharumwui vang ina kasā eina chitheimika, thanmi ina sāmi papamra, kha choir hi The Horizon team na khuikāmira, haokaphok laana KKR number 510, Centenary Hymn number 1. Haokaphok seihāna Kuira Vareithing Keishing, Headmaster, VPH Primary School, Ukhrul. Masot laa, kala Varewui tuipamina Kangpat Khunou Baptist Church, BYS Chairman. Tuipongna A Century of Growing in Grace, matuimina Reverend Raimi Remind, Youth and Education Secretary, MBC. Kala ningkashi tui, Kuira Yarsing Keishing, kakup laa, KKL number 25, Centenary Hymn number na 2, kakup seihā, Kuira Wungathing Malung, Mission Secretary, ETNBA. Hithāda khuikāra, kala pungnava pung 5, ichina teothakmeida haophok haora aja. Chieina pung 5 marāranglaga nathumna hili rāzangmilāklu da request sāluishitda leiya. Kala aruiwui kakup laa hina KKL number 128, Centenary Hymn number na 8, kakup seihāna Kuira Pemipem Keishing, Imphal Fellowship Convener ana khuimira. Seihā sāsa. Kazingramli khalei ithumli kasā Afa Varivara, Pungpao Khunou BYS wui centenary arui ngashun yorlabingli samphangkhuilaga Proho leishi phongshok khangarokwui atam, Proho nana rāzangmida mapung phālāk eina kupsanghaira da shitsanga. Sharuk khuimikahai saikorali Proho nawui sokhami tāshungmilu. Arui ithum hi service hi kupda ngathānhaora. Kha Proho, matailāk eina ponghaihaowa. Yorlabing hili nawui lumashan leikashi khami china machatlākda ngayurmichinglu da seihā sāngaiya. Athumli ningtonglāk eina chihorāmida khalei shimkhur, athumwui shimkhur saikoralila nawui lumashan sokhami china vāshungmilu. Athumna kapam kapam apam chili Proho, kharing kharak, mirin chotkhamei ringphākhamei leisāra kho, kha saikorali nawui leishi khami ngasokhami chi ngaraichāda tāshungmilu. Proho arui ithum ngathānhaoga, ithum saikorali nana chingri eina chihomilu. Jishu ming singda seihā sāda kapona. Amen.